nyob rau es ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub uas nws tab cuab koj thiab kuv peb rau lub sij hawm zoo li no. Yog tsis muaj peb tus Vajtswv ces peb yeej tsis tau sib ntsib li. Es xyov koj noj li cas nyob li cas, kuv noj li cas nyob li cas peb tsis sib paub. Tab sis twb yog vim muaj peb tus Vajtswv peb thiaj sib paub rau ntawm no es ua peb sawv daws ua nws tsaug. Ua ntej tshaj plaws kuv yuav muab txoj lus los pub rau peb hmo no, yog lub taub hau lus hais tias, lub taub hau lus hais tias lawv tus Tswv qab ib theem dhau ib theem. Yog peb ntseeg tus Tswv lawm mas peb tsum lawv nws qab ib theem dhau ib theem. Txawm yog mus deb mus ze, nce toj nqis hav los peb yuav tsum lawv nws qab. Lawv nws qab txhais tau tias peb ua li nws hais, ua li nws tej lus sam hwm, ua nws tej lus ncaj ncees qhia. Peb txhob ua li peb lub tswv yim ua, peb txoj kev ntshaw ua. Yog peb ua li peb lub tswv yim thiab txoj kev ntshaw ua ces peb yuav mus tsis txog nws lub teb chaws. Yog li ntawd ces kuv coj peb mus saib Chiv Keeb me ntsis yom, Chiv Keeb me ntsis kom peb paub. Peb mus saib Chiv Keeb tshooj 22 nqe 1 thiab nqe 2, hais txog Vajtswv hais kom Anplahas mus muab Ixaj fij na, kom Anplahas muab Ixaj fij rau Vajtswv. Rau qhov Anplahas tsuas muaj tib tug tub Ixaj ntawd xwb na. Mas yog peb saib thaum Ixaj raug pav rau saum lub cub hluav taws uas yuav muab Ixaj tua hlawv na, mas Anplahas quaj kawg nkaus li na yom. Tab sis mas nws yuav tau ua raws li tus Tswv ib theem dhau ib theem lawm. Yog li ntawd tus Tswv thiaj sim Anplahas siab no yom, ces peb nyeem Vajtswv txoj lus na. Tau ib ntus tom qab no, Vajtswv txawm sim Anplahas siab. Vajtswv hu Anplahas hais tias, Anplahas, Anplahas! Teb tias, Kuv nyob ntawm no. Vajtswv hu Anplahas tias, Anplahas, Anplahas! Ces Anplahas teb hais tias, Kuv nyob ntawm no. Vajtswv hais tias, Cia li coj koj tib leeg tub Ixaj uas koj hlub tshaj plaws mus rau pem cheeb tsam Mauliyas. Koj muab nws tua hlawv ua khoom fij pub rau kuv saum lub roob uas kuv yuav qhia rau koj. Vajtswv qhia tias Eliyas, qhia rau Anplahas hais tias, Coj koj tus tub Ixaj mus tua fij rau kuv puag saum roob na. Lub roob no mas koj mus, kuv mam qhia koj tias yuav ua rau qhov twg na yom. Nco ntsoov li ntawd na. Yog li ntawd mas cia peb saib nyob rau Chiv Keeb tshooj 12 nqe 1 saib hais li cas. Vajtswv hu Anplahas na, hu Anplas na. Thaum Anplas no no mas nws tsis tau tau muaj me nyuam li os, ces nws tseem hluas ces Vajtswv hu nws Anplas. Tab sis thaum nws muaj me nyuam lawm ces lawv hu Anplahas. Yog li no mas lub npe laus Hmoob tis, Hmoob pheej tis tias, o, koj muaj thawj tug tub los thawj tug ntxhais ces hu niam tais yawm txiv tuaj tis npe ua npe laus ces twb yog kawm qhov no los na, es kom peb sawv daws paub. Nqe 1, tus Tswv hais rau Anplas tias, Koj cia li tawm ntawm koj lub teb chaws, tso koj cov kwv tij neej tsa thiab koj txiv lub zej lub zos, es mus rau lub teb chaws uas kuv yuav qhia rau koj. Kuv yuav pub koj muaj xeeb leej xeeb ntxwv coob, thiab lawv yuav dhau mus ua ib tsav neeg, tib neeg tseem ceeb. Kuv yuav foom koob hmoov rau koj kom koj lub koob lub npe nrov ntsha moo lug, kom koj thiaj yuav dhau tau mus ua koob hmoov rau lwm tus. Yog li mas, yog Anplahas no, thaum Anplas no xwb mas tseem tsis tau muaj tus me tub na, Ixaj mas Vajtswv kom nws tawm nws teb chaws, lawv lub teb chaws mus na, uas nws niam nws txiv nws kwv nws tij nws neej nws tsav nyob. Vajtswv cia hais kom yog Anplas no los yog Anplahas no tawm ntawd mus rau lub teb chaws uas Vajtswv qhia rau nws no, lub teb chaws Kana-as na. Nco ntsoov, lub teb chaws Kana-as yog lub teb chaws Israel tam sim no ntag na. Mas vim tias Anplahas no mas nws mloog Vajtswv lus ib theem dhau ib theem na, kom nej peb nyeem ua ke mus na nej thiaj paub os. Peb thiaj paub zaum no ces kuv coj peb mus nyeem qhov tom no kom peb thiaj paub tseeb tseeb hais tias ua li ntawd ne, Anplahas nws zoo li cas. Nej twb hnov kuv hais ntawm no lawm. Anplahas mloog Vajtswv lus, txawm yog kom Vajtswv kom muab nws tus tub tib tug ntawd coj mus tua xwb los nws yeej coj mus khi tua ntag na. Nej saib zoo thaum nws coj mus khi tau, nws muab pav tes pav taw, mas tus tub txhawj kawg nkaus, Ixaj txhawj kawg li. Mas muab lub cub tawg rau ntawd ces muab Ixaj coj mus pav tes pav taw ntxeev tim qab tso rau saum lub cub tawg. Nws rho hlo nws rab riam nws duav los yuav luag nkaug, tsa hlo yuav luag nkaug Ixaj ces Vajtswv tias, Anplahas tsum kiag, hais li ntawd no lus Meskas na, stop, kom nres kiag. Anplahas nres kiag ces nws tias, koj muab koj tus me tub Ixaj daws, es koj muab tus laug yaj uas kuv muab tso rau tim lub hauv paus qhib tid coj los tua fij rau kuv. Vim Vajtswv sim seb Anplahas puas hlub Vajtswv los yog Anplahas tseem hlub Anplahas tus tub Ixaj tshaj Vajtswv no. Peb nco ntsoov, peb los yeej muaj kev sim tib yam nkaus na. Es Vajtswv ua ntej peb yuav dhau mus ntuj ceeb tsheej thiab yuav dhau mus ib tug tseem ceeb rau ntawm Vajtswv, mas Vajtswv yeej test peb thiab os cov kwv tij os. Es kuv qhia rau nej li no. Zaum no ces peb nyeem ntxiv nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 3, tshooj 4 nqe 13 txog 21 na. Nws hais li no: Thaum cov thawj coj hauv koom haum qhib siab pom tias Petus thiab Yauhas mus muaj siab tawv tej lus ntawd, lawv xav tsis thoob li, rau qhov lawv paub tias nkawd yeej tsis tau kawm ntawv, tsuas yog zoo li luag tej thiab xwb. Thaum qhov tham ntawm no mas yawg Petus thiab yawg Yauhas nkawd mas qhia Vajtswv txoj lus mas qhia tau zoo heev li. Nkawd tsis tau kawm ntaub kawm ntawv li, yawg Petus twb tsis txawj sau ntawv, tseem ntiav lwm tus sau. Nej mus saib zoo na. Mas yog li ua cas nkawd yuav muaj hwj chim ua luaj, nkawd tsa tes kho neeg, mob tus neeg tuag tes tuag taw no ces mus taus kev li lawm ntag. Lawv thiaj hais tias cas nkawd twb tsis tau kawm ntaub kawm ntawv cas nkawd ua tau tej ntawm no na. Thaum ntawd lawv nco tau tias nkawd txheeb nrog Yexus ua ke, nkawd keev nrog Yexus ua ke los lawm. Ces lawv thiaj nco tau tias, o, yawg Petus thiab Yauhas no mas ib txwm nrog Tswv Yexus ua ke lawm. Nej pom los? Tiam sis lawv hais tias, lawv hais tsis tau li cas. Lawv paub li ntawd tab sis lawv hais tsis tau ib yam dab tsi rau nkawd tseem ceeb li no na. Rau qhov lawv pom tus txiv neej tuag ceg uas zoo lawm nrog nkawd sawv ua ke ntawd. Rau tus neeg uas tuag tes tuag taw ntawd cia li sawv tau kev nrog nkawd sawv ua ke ntawd lawm thiab ces lawv tsis pom qab ua li cas li lawm no na. Niag ntawd ib txwm niag tuag tes tuag taw nws twb pw xwb na, ua cas thaum nkawd tuaj, nkawd tuaj nkawd tus duab cia li, no tshav ntuj tod tuaj nws duab cia li los xyuas niag tus tub tuag tes tuag taw ntawm no, nws cia li mus taus kev nrog nkawd, cia li sawv nrog nkawd ua ke, ces lawv tsis pom qab tham lawm no. Ob yawg no twb tsis kawm ntawv dab tsi cas yuav muaj hwj chim npaum li no, yog xav li ntawd na. Yog li ntawd lawv thiaj hais rau nkawd hauv lub chav sab laj mus, chav sab laj, kom nkawd tawm hauv lub chaw sab laj mus. Lawv sawv daws thiaj sab laj hais tias, peb yuav ua li cas rau ob tug neeg no? Txhua tus neeg uas nyob hauv lub nroog Yeluxalees no puav leej paub tias zaj txuj ci tseem ceeb no yog nkawd ua. Nkawd ua zaj txuj ci tseem ceeb no thiaj pab tau tus yawg, tus tub uas tuag taw, tuag tes tuag taw ntawd mus taus kev no na. Mas txhua tus neeg nyob lub nroog Yeluxalees yeej paub tias nkawd thiaj li kho tau xwb no, thiaj pab tau xwb no na. Tab sis twb muaj cov yuav muab nkawd tua pov tseg thiab os, nej nco ntsoov na. Peb yuav tsis lees paub tsis tau, yog tias peb yuav tsis lees tias nkawd kho los yeej tsis tau, rau qhov twb yog nkawd kho tiag ne. Peb yuav tsum txwv tu nrho tsis pub nkawd hais Yexus lub npe rau leej twg li. Zaj no thiaj yuav tsis nrov ncha mus rau sawv daws hnov ntxiv. Nej pom los? Nkawd ua tau li ntawd xwb mas neeg chim, cov pov thawj hlob, cov niag uas Xadukais Falixais no mas chim kawg nkaus li ntag. Peb txawm ua tsis tau nkawd, tua tsis tau nkawd, tsis ua cas los peb yuav tsum txwv tsis pub nkawd tham tej no, tsis pub nej mus qhia tej zoo li no rau lub teb lub chaw na. Lub sij hawm no ces zoo li no ces lawv twb nrhiav kev muab nkawd tua pov tseg ntag, nej pom los? Yog li no peb cov zaum no ntseeg ntsuj plig, raug ntsuj plig rau hluav taws es peb ua hauj lwm es neeg ntxub ntxub peb ces twb yog li no cov kwv tij. Koj tus xib hwb tau 30 40 xyoo, thov mob tsis zoo ntiab dab tsi tawm tab sis koj ib tug poj niam twb tsis tshua tseem ceeb lossis ib tug niam txiv neej tsis tshua tseem ceeb tab sis Vajtswv nrog, tus ntsuj plig nrog, cas koj tsa tes thov Vajtswv cas tus niag neeg no cia li zoo ntiab li dab, dab cia li tawm, ces koj tus xib hwb no cia li ntxub koj. Tib yam nkaus li no na cov kwv tij, cov nkauj cov muam nej pom los? Tiag tiag mas peb tsum tias ua tsaug rau koj txoj kev hlub na tus niam tsev los tus txiv tsev na. Koj tseem ua tau tej no zoo kawg nkaus, kuv yog xib hwb kuv twb tsis muaj es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj kom koj ua tau zoo tshaj no ntxiv na. Peb yuav tsum ua li no. Tab sis mas lawv tias peb kawm txawj kawm ntse lawm, peb kawm tas doctor, tias los tsis qhia Vajtswv txoj lus. Tus poj niam no na tsis paub quav tsi na, cas nws niam ua tau tej no na, tej no mas dab xwb na, nej pom los? Hmoob qhov uas ua Hmoob tsis loj hlob ces twb yog lo lus no nkaus xwb ntag na. Ces txhua tus txawm tias ua yawg kawm tas doctor yog hais tias yog ne, tus poj niam no tsis paub kawm ntawv dab tsi na, ua cas nws ua tau tej no mas tsis yog lawm tiag lauj no ces ntseeg niag xib hwb cuav ntawd ces o yau, hauj lwm mus tsis tau lauj. Ces cia muab niag poj niam no lawb tawm chaw thiab, nej pom los? Nej nco ntsoov na, vim Vajtswv txoj lus yeej muaj tseg lawm na. Ces zaum no peb ntseeg tiag tiag peb ua tau peb thiaj raug txim, raug luag cem peb, raug luag ntxub peb, raug luag nto peb ntag los mas cov kwv tij, cov nkauj cov muam. Kuv xav qhia qhov no kom nej paub, tsis yog kuv hais, Vajtswv txoj lus yeej muaj na. Nqe 18 na, lawv thiaj li hu nkauj, lawv thiaj hu nkawd, lawv thiaj li hu nkawd rov qab los thiab txwv tu nrho tsis pub nkawd hais, tsis pub nkawd hais lossis qhia Yexus zaj ib zaug ntxiv li lawm. Lawv cov thawj coj ntawd hu tias, Petus thiab Yauhas, neb rov qab los ntawm no. Los txog ces neb tsis txhob qhia txog Tswv Yexus zaj no rau leej twg li na, nej pom los? Lawv ntxub Tswv Yexus tiag tiag li lawm cov kwv tij. Niaj hnub no lawv tseem ntxub ho. Tau ob nyuag hlis tawm no ces lawv teb chaws Ka na-as raug Iran muab npoo ces o yog puas tsuaj tag, xyov neeg tuag pes tsawg leej peb tsis paub li. Ces thaum lawv ntshai ces quaj qw ces tas teb tas chaw tuaj mus thov phab nag phab ntsa uas thaum uas yog Xamoos lub tshawj na, lub tuam tsev ntawd na. Es tshuav qhov phab ntsa no tsis tau vau, tuaj quaj ces co taub hau ntoo tuaj hawv, thov koj zam txim rau tus Tswv, hnub no peb ntseeg tias Tswv Yexus koj yog tus Mexiyas lawm lauj. Vajtswv txoj lus hais qhov no ua ntej na, tab sis hnub no tshwm plaws ntag os. Es cov kwv tij cov nkauj cov muam, qhia rau nej tias Vajtswv txoj lus mas ciaj sia na. Es hnub no peb raug thuam raug cem los kom peb to taub tias Petus thiab Yauhas nkawd twb raug thiab ne, Yexus twb raug ua ntej ne, ces nkawd ntseeg Tswv Yexus nkawd raug ces nim no peb los yuav raug tib yam. Yog koj xav mus ntuj ceeb tsheej tiag ces yuav tsum tau ua lawm. Nco ntsoov na. Nqe 19, tiam sis Petus thiab Yauhas teb lawv hais tias, nej sim xav saib qhov twg haum Vajtswv siab dua, wb mloog nej lus zoo dua los wb mloog Vajtswv lus zoo dua? Qhov no Petus thiab Yauhas rov qab hais rau cov pov thawj hlob ntawd ntag lauj. Nej xav saib qhov twg zoo dua, wb mloog nej lus zoo dua los wb mloog Vajtswv lus zoo dua? Thaum no lawv puas pom qab txiav txim mas? Tsis pom qab txiav txim ntag ho. Nej mloog wb ces txhaum kiag Vajtswv, nej mloog Vajtswv ces lawv poob kiag ntsej muag. Nej pom los? Peb cov Hmoob zoo nkaus li no ntag lauj. Nej tsis paub xwb os. Kuv nyob tim no ces kuv twb raug lub niag tshawj xim es uas Hmoob nyob hauv xov twm no, kuv, wb niam xwb ua ob niag niam txiv dab no tseem plaub tug na cov kwv tij. Nej pom los? Lawv twb muab wb hu li ntawd tab sis mas wb yeej tsis chim tsis tu siab vim wb yeej paub kiag Vaj Lug Kub no nyob hauv wb lub siab na. Es nej txhob nyuaj siab. Ok, nqe 20 na, yuav kom wb tsis txhob hais raws li tej uas wb hnov thiab wb pom lawm yeej tsis tau li. Petus thiab Yauhas nkawd teb tias, yog nej yuav txwv tsis pub kom wb hais thiab wb ua raws li tej wb pom no ces yeej tsis tau li, rau qhov tsis nej li ne. Nej paub los? Yuav muab hais yog li no lauj, yog Vajtswv ne, yog Tswv Yexus li ne, nej txwv dab tsi? Nkawd cov ntsiab lus mas yog li no lauj. Ces nqe 21 nws hais tias, thaum ntawd cov nom tswv tseem haj yam txwv nkawd tawv dua qub thib ntxiv. Cov nom cov tswv no ntag lauj, neb tsis tseg kiag tsis txhob ua na, neb ua ces neb maj ntag na, paub los? Lo lus uas heev tshaj qhov qub ces yog li no ntag os. Ces lawv txawm tso nkawd mus. Thaum lawv ua heev kawg tab lawv ua dab tsi lawv tso nkawd lawm na, vim nkawd tsis muaj kev txhaum na, nej paub los? Lawv tsis paub xyov yuav rau txim li cas rau nkawd, rau lawv tsis paub tias yuav rau txim li cas, nkawd tsis tau ua phem li, nkawd tsuas tsa pab tus neeg mob ntawd, tus neeg tuag tes tuag taw mus taus kev xwb na, ua cas lawv chim ua luaj na. Nkawd puas txhaum mas? Tsis txhaum lawm cov kwv tij. Hnub no peb los tsis txhaum tib yam, tiam sis ua cas lawv ntxub peb luaj thiab mas? Lawv ntxub los thov Vajtswv zam txim rau lawv thiab ne, ok. Rau qhov tej neeg sawv daws tab tom qhuas Vajtswv txog zaj txuj ci tseem ceeb uas tau tshwm sim ntawd. Rau qhov tib neeg qhuas tias, Vajtswv zoo tiag tiag li na. Tus niag ntawd na tuag tes tuag taw puag nruab thiab los, tab sis Petus thiab Yauhas nkawd los nkawd tus duab los tshwm xwb ces, o, nws cia li zoo sawv tus niag qhov muag nro nplig li ntawd tiag. Zoo tiag tiag lauj no. Peb cov kho thov Vajtswv kho mob ntiab dab los zoo tib yam li ntawd tiag, nej pom los? Peb tsis yog peb ua, peb ua Tswv Yexus tes hauj lwm xwb, tab sis mas thaum peb tsa tes ua, tus neeg mob no cia li zoo mob, tus niag dab no cia li tawm ces thaum ntawd ces peb yuav raug lawv cem peb ib yam no thiab mos. Nej pom los? Twb yog li no kuv thiaj xav qhia kom peb txhob tu tu siab thiab thaum lawv cem peb na na. Ok, mas peb lawv Tswv Yexus qaib, lawv Vajtswv qab ib theem dhau ib theem na. Zaum no peb mus saib soj, yog koj txawm yuav txawj ntse npaum li cas los koj yuav tsum ua zoo na, yog ua phem ces yeej raug teeb meem os. Ces peb mus saib rau 2 Xamuyees tshooj 12 nqi 9, 10, 11 na, hais txog Daviv txoj kev uas yuam kev na. Vim li cas koj tsis mloog kuv tej lus na? Vajtswv hais li no rau na. Vim li cas koj yuav phem li no? Vim li cas phem li ntawd ua cas koj yuav mus deev lawv poj niam? Koj mus deev lawv poj niam na. Koj muab Uliyas coj mus rau luag tua hauv tshav rog. Rau qhov Uliyas yog ib tug uas thawj tub rog ntawm Daviv, tab sis Daviv nyob saum tsav lawj pom niam Uliyas da dej hauv ces xyov cas nws xav nws li cas ces nws cia li mus deev niam Uliyas na. Uliyas na, ces nws cia li xaj neeg muab Uliyas tua puag tom tshav rog, ces Vajtswv thiaj tsawm nws no. Koj cia cov Amos muab nws tua, kom koj thiaj tau yuav nws tus poj niam. Nws nthe, koj kom cov Amos muab nws tua, koj thiaj tau yuav nws poj niam. Lo lus mas hais li no lauj. Vajtswv cem li no ntag hos, cem Daviv ntag hos cov kwv tij cov nkauj cov muam. Es kuv thiaj tias kom peb lawv Tswv Yexus qaib theem dhau ib theem li no na. Txij no mus, koj tej xeeb ntxwv qee leej yuav raug luag muab tua pov tseg ib tiam dhau ib tiam, raug Vajtswv foom kiag thiab na. Nej xav tias Daviv tsis raug foom no los? Raug foom hos. Mas Hmoob thiaj qhov tias txhob ua, tsam ua muaj keeb os. Ces muaj keeb ces fam los na, ces ib tiam dhau ib tiam ces twb yog lo lus Vajtswv txoj lus ntawm no ntag os. Nyeem ntxiv na, vim koj tsis mloog kuv lus thiab koj txeeb Uliyas tus poj niam los yuav lawm. Vajtswv tias koj tsis mloog kuv lus na, koj txeeb Uliyas tus poj niam los yuav lawm, mas koj raug foom. Nqi 11 na, kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav tshoov koj tsev neeg ib tug siab kom nws tsim teeb meem rau koj. Vajtswv hais thiab, qhov no qhov Hmoob tias ua vij ua swv no ces yog qhov no los mas, nej puas paub? Hmoob lo lus tias ua vij ua swv ces yog qhov no ntag os. Mas peb txhob ua phem, txhob ua tsis zoo na. Yog peb ua phem tsis zoo ces ua vij ua swv rau yus tsev neeg ntag na, kom peb paub na. Koj yuav muab koj cov poj niam cais tawm ntawm koj thiab muab cob rau ib tug txiv neej tab meeg, ib tug txiv neej tab meeg, kom nws yuav tab meeg koj nrog koj cov poj niam ntawd pw ua ke. Vajtswv foom tias koj phem koj txeeb Uliyas poj niam li no ces kuv yuav foom phem rau koj kom koj tsev neeg cia li txeeb koj ib tug poj niam mus yuav thiab ntag. Nej pom los? Mus pw ua ke rau koj saib ntag no. Nej pom los? Mas peb Hmoob thiaj tias txhob ua phem os, txhob mus nce ntoo tsam pob ntoo tuag ces muaj tus niag ywj, ib tug niag nywj sw phem uas pob ntoo tuag ces ib tiam yuav tuag ib tug os. Txhob mus ua tsov ua rog, luag tua tuag ib tug ces lwm hnub ces tus ntawd yuav rov qab ua vij ua swv ces yuav tuag ib tug, ib tiam muaj ib tug tuag li ntawd os. Twb yog qhov no ntag. Txhob ua phem os, Ua tub sab ces yuav muaj ib tiam yuav muaj ib tug tub sab os, nws pom los. Koj ua txhaum nraim nkoos tsis pub leej twg paub, tiam sis kuv yuav ua kom tej no tshwm tab meeg rau cov Ixayees sawv daws pom. Vajtswv hais li no na, Daviv, koj nyiag lawv koj txeeb lawv poj niam tab sis koj tsis pub leej twg paub, koj muab lawv tua tuag tom tshav, tab sis mas kuv yuav ua kom tej no raug rau koj tsev neeg ntag. Peb saib yuav raug leej twg na. Daviv hais rau Nathas tias, Nathas mas tus tuaj thov Vajtswv rau Daviv ntag os, nej pom los? Kuv tau ua txhaum rau tus Tswv lawm. Daviv los lees txim na, qhov no na, repent. Nathas teb tias, tus Tswv twb muab koj lub txim rho tawm lawm. Tus Tswv rho nws tawm lawm, lub txim tawm lawm, tab sis yuav rau txim rau nws tus tub, uas tus niam uas nws mus txeeb ntawd los tus tub ntag na, nej ntsia os. Koj yuav tsis tuag. Nws Nathas tias, Vajtswv rho koj lub txim tawm tab koj yuav tsis tuag na, koj yuav tsis tuag. Tiam sis no na, nco ntsoov lo lus tiam sis os, tiam sis vim koj tau ua tej kev txhaum no, saib tsis taus tus Tswv, koj tus me nyuam yuav tuag. Nej pom los? Yus txhob xav tias yus tsis tuag, yus tus me nyuam yuav tsis tuag no. Koj ua txhaum ces koj tsis tuag, koj tus me nyuam tuag ces Hmoob hais tias koj nim no hwj chim loj ces koj tsis tuag, tab sis koj tus me nyuam hwj chim me ces koj tus me nyuam tuag na, nej pom los? Zoo li no na. Nqi 15, ces Nathas txawm rov mus tsev lawm. Nathas tuaj cem tuaj hais Vajtswv txoj lus, tuaj qhia Vajtswv cov lus no rau Daviv tas ces Nathas mus tsev na. Daviv tus tub tuag, tus Tswv ua rau tus me nyuam uas Uliyas tus poj niam yug rau Daviv ntawd mob hnyav heev. Nej pom los? Rau qhov tus tub uas nim no yog Uliyas tus poj niam es Daviv txeeb mus yuav ces muaj ib tug me nyuam na, ces tus me nyuam ntawd yug los ces ua tus me nyuam ntawd mas yog Daviv me nyuam los. Ces ua tus me nyuam ntawd mob hnyav heev li ntag no na. Ces peb saib Daviv ua li cas na. Daviv taij thov na, taij thov Vajtswv kom tus tswv ntawd zoo, kom tus tub ntawd zoo. Nws yeej tsis noj ib yam dab tsi li na, rau qhov nws kev cai zoo mov na, tsis noj ib yam dab tsi li ntag na. Txhua hmo Daviv mus hauv nws chav pw thiab mus pw hauv av ib hmos kaj ntug, rau qhov nws mus nws tsis pw saum txaj lawm, nws mus pw hauv av es thov kom Vajtswv zam txim xwb no na. Nej puas paub thov Vajtswv npaum li ntawd thiab os? Daviv cov nom tswv hauv vaj ntxwv tsev tuaj cuag nws thiab hais kom nws sawv. Rau lawv tuaj cuag nws pom nws ua ntawd ces kom nws sawv. Tiam sis nws tias nws tsis kam sawv thiab tsis kam nrog lawv noj ib yam dab tsi li. Nws tsis kam nrog lawv noj hauv tsev vaj ntxwv, hauv nws lub tsev mas khoom noj khoom ntau, nws cia li yoo mov tsis kam noj li, tsis kam sawv nrog lawv ua hais laj hais kam li ntag no na. Xya hnub tom qab na, seb no nws yoo tau xya hnub na, ces xya hnub tom qab na, tus tub ntawd txawm tuag lawm na. Nws ua li ntawd tag ces tau xya hnub tom qab ces Daviv tus tub uas Uliyas tus poj niam uas muaj Daviv me nyuam ntawd tus me tub ntawd yug los tus ntawd txawm tuag lawm no na. Tom qab xya hnub Daviv ua kev cai yoo mov thov ntawd na. Daviv cov nom tswv ntshai thiab tsis mus cuag, tsis muaj cuab kav mus qhia rau Daviv paub, rau qhov tus me nyuam ntawd tuag ces yog mus hais ces tsam Daviv chim tsis zoo siab ces lam huab tais mas nws yuav tua leej twg los tua tau no na. Lub sij hawm ntawd na kom nej paub os. Lawv thiaj sib tham hais tias, thaum tus tub ntawd tseem muaj sia, peb ua rau Daviv tham, peb mus nrog Daviv tham, nws twb tsis kam nrog peb tham li. Yuav ua li cas peb thiaj yuav mus qhia tau rau Daviv tias nws tus tub, tus me tub tuag lawm no? Lawv ntshai heev, thaum tsis tau tuag, lawv mus nws twb tsis kam nrog lawv tham, twb ua nruj ua tsiv rau lawv. Yog li no nws tus tub tuag kuj mus qhia thiab mas yuav ua li cas lauj, nej paub los? Ces peb nyeem ntxiv na. Ok, nws hais no, nyob tsam Daviv lam rov ua tej yam phem rau nws tus kheej ne. Rau qhov yog lawv mus hais tias tus tub tuag ces Daviv yuav npau taws tej, Daviv yuav tua Daviv tus kheej no, nej pom los? Ces cov nom lawv ntshai thiab, tsis xav kom muaj teeb meem no na. Thaum Daviv hnov lawv sib ntxhi, ces nws paub hais tias, nws paub tias nws tus tub ntawd tuag lawm. Yog li ntawd nws thiaj nug lawv hais tias, Tus me tub tuag lawm los? Lawv teb tias, Yog, nws tuag lawm. Daviv txawm sawv tsees hauv av los, da dej, ntsis plaub hau thiab hloov ris tsho. Ces Daviv txawm mus pe hawm Vajtswv rau puag tom tus Tswv lub tuam tsev lawm. Rau qhov nws thov npaum ntawd ntawd los Vajtswv zam nws lub txim, tab sis Vajtswv rau txim rau nws tus me tub tuag, tus me tub uas nws mus txeeb Uliyas poj niam ntawd, es Uliyas poj niam nrog nws pw es muaj tus me tub ntawd yug los, nws tus me tub ntawd tuag. Vim Vajtswv rho ntawm nws tab sis poob rau nws tus tub na. Thaum nws rov qab los rau hauv lub nroog, lub loog, nws nws thiaj taij zaub taij mov noj. Thaum rau tau mov lawm, ces nws txawm cia li noj. Nws cov nom tswv hais rau nws tias, Peb tsis to taub txog koj li no, koj qhov no li. Thaum tus tub tseem muaj sia, koj quaj rau nws heev thiab tsis kam noj mov li. Tiam sis thaum nws tuag lawm, koj ho sawv tsees los thiab noj mov. Cov nom tswv hais nws li ntawd na, hais rau Daviv. Daviv teb li cas? Daviv teb lawv hais tias, Yog lawm, kuv tau yoo mov thiab quaj thaum nws tseem muaj sia nyob. Kuv xav tias nws tus Tswv yuav hlub kuv thiab tsis pub kuv tus tub tuag. Tiam sis nim no nws twb tuag lawm, es kuv tseem yuav yoo mov ua dab tsi thiab? Nws thiaj tias nws thov npaum ntawd los nws tus tub twb tuag, Vajtswv twb tsis pab tus tub tuag ces nws noj mov. Nej ntsia na. Kuv puas yuav muaj peev xwm tsa tau tus tub ntawd sawv rov qab los? Yog tias nws pheej tsis noj mov ntawd no nws puas muaj peev xwm yuav tsa tau nws tus tub sawv rov qab los no? Nws hais li no rau cov nom cov tswv ntawd na. Muaj ib hnub twg kuv yeej yuav mus rau qhov chaw uas nws mus. Daviv paub tias ib hnub twg Daviv yuav tuag ib yam li Daviv tus tub ntawd thiab no. Tiam sis nws yuav rov qab, nws yuav rov tsis tau los cuag kuv ib zaug li lawm. Rau qhov nws tus tub tuag lawm, tus tub yeej tsis muaj hnub rov qab los ntsib tau Daviv lawm no. Yog li ntawd mas peb tus Tswv mas yog tus uas tsim nyog koj thiab kuv peb tsum lawv nws qab ib theem dhau ib theem mas peb thiaj ua tau neeg zoo na. Yog tias peb tsis lawv nws qab ces peb muaj teeb meem. Nej twb pom huab tais Daviv no tus huab tais kiag, tab sis thaum dab ntxwg nyoog los nkag nws lawm, nws nyob saum lub tsev lawj pom tus Uliyas poj niam tuaj da dej hauv ces nws cia li txaus siab rau tus poj niam ntawd ces nws cia li coj tus poj niam coj mus deev ces cia li xaj kom cov tub rog muab Uliyas nyob tom hauv ntej ua rog lawm, cia muab coj mus cob rau cov Amoos muab Eliyas tua tuag, uas Uliyas tua tuag lawm ces nws cia yuav nws tus thawj tub rog nws tus poj niam na. Ces thaum xeeb tus me nyuam rau hauv plab ces yug tawm los ces yog nws roj nws ntshav lawm thiab lauj. Tab sis mas Nathas tuaj hais rau nws, muab Vajtswv cov lus Vajtswv hais rau Nathas, Nathas tuaj hais rau nws na. Ces yog li ntawd Vajtswv rau txim rau nws thiab lauj, rau txim rau Eliyas ntag hos. Tab sis mas Vajtswv zam txim rau nws tsis pub tuag tab mas nws tus me nyuam ces tus me nyuam tub ntawd ces tuag li ntag no na. Es kom peb paub hais tias peb tus Vajtswv no mas yog tus Vajtswv kws ncaj ncees mas kom peb yuav tsum, nws ua li cas, nws kom peb ua li cas peb ua ntawd xwb, peb tsis txhob ywj fab ywj fwj ua li peb siab nyiam na. Rau qhov muab saib huab tais Daviv nws ywj fab ywj fwj thaum ntawd dab ntxwg nyoog ntxooj nws lub siab na, ces nws cia li lam crazy rau nws tus thawj tub rog tus poj niam li na, nej pom los? Es peb cov ntseeg nyob teb chaws twg los peb txhob ua li ntawd na mog. Peb ua li ntawd ces txawm yog peb dim los tej peb tej me tub me nyuam yuav tsis dim tib yam nkaus thiab. Nathas yog ib tug cev Vajtswv lus na kom nej paub na. Amen. Twb yog li no kuv thiaj muab Vajtswv txoj lus los qhia xaus rau li no. Es nws xav tias o, nws thov li ntawd ces ntshe Vajtswv yuav pab nws tsis noj mov tsis haus dej pw pem teb xwb, tab sis mas nws ua li ntawd tag tau xya hnub tom qab xwb tus me nyuam tuag. Nej pom los? Es peb ua neej nyob peb ua ncaj ncees, peb yog cov paub Vajtswv, Peb saib Vajtswv lub xim xeeb rau qhov tseem ceeb tshaj plaws, es peb thiaj yuav ua lub neej ruaj siab rau Vajtswv tiag tiag. Es peb caum peb tus Vajtswv, peb yuav tsum caum ib theem thaum ib theem. Txhob yog tias kuv ntseeg hnub no xwb tag kis kuv ua lwm yam no tsis yog na. Koj ua Vajtswv, koj service God, koj ua Vajtswv hauj lwm, koj ua mus tag koj lub neej. Nej pom Eliyas, nej pom Enauj, nej pom Xakaliyas, Mekixedes, nej twb pom Mauxes, nej twb pom Anplahas, nej pom los? Lawv cov no Vajtswv tsis tau, txoj lus tsis tau qhia tias lawv mus kiag ntuj ceeb tsheej, tab sis mas qhia tawm hais tias Anplahas tus yawm uas xa laus uas txom nyem muaj kev txhab es tso lawv tso dev los yaim tej kev txhab nws quaj cov pem nkoos ntawd nyob hauv tus yawg muj los nplua nuj qab rooj, ces lawv noj mov saud poob tej pob txha lawv pov los ces nws khaws tej ntawd noj tej ntawd yaim, tab lawv tseem tso dev los yaim tej qhov txhab no ces nws quaj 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 txom txom nyem ces nws tuag lawm. Tab sis nws tuag ces nws mus nrog Vajtswv txais, nws mus nrog Anplahas nyob ne. Nej pom los? Ces yog li no, thaum tus yawm nplua nuj ntawd tuag mus ces nws mus tsis tau ntuj ceeb tsheej ces nws nyob dab teb nyob ntuj tawg ces kub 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 ces nws nqhis nws hais tias, koj pom ntsia saud no cas koj Anplahas thiab yawg xa laus nyob saud, nws yawg ua dev yaim yaim kev txhab nyob saud ces tias, yawg Anplahas na, thov koj hais kom yawg xa laus no xa laus ntiv tes tub ib qho dej nrog peb teev los kuv lub qhov ncauj qhuav dhau lawm. Anplahas hais li cas? Pab tsis tau, pab tsis tau koj. Yog li ntawd mas thov koj kom xa laus rov qab mus qhia kuv ob tug kwv tom tsev kom lawv los ntseeg lawv thiaj dim. Xa laus mus tsis tau. Koj ob tug kwv nyob tod lawv yeej muaj leej neeg tod qhia lawm, yog lawv ntseeg ces lawv yeej dim, lawv tsis ntseeg ces txawm xa laus mus los yeej tsis pab tsis tau tag. Nej pom los? Yog li ntawd peb ntseeg peb tus Tswv lawm mas ib theem dhau ib theem peb ntseeg tiag tiag na. Txhob yog ntseeg thaum yus noj qab nyob zoo xwb, thaum ib nyuag muaj mob mas tsab Vajtswv li ua li no thiab. Muaj ib tug niam tsev nyob Meskas teb no ua li ntawd, nws tseem hais rau ib tug hlub nws kom hu xov tooj nrog kuv tham kom kuv thov Vajtswv kom Vajtswv zam txim no. Koj twb cem tas. Vajtswv zam txim los zam tsis zam nyob ntawm Vajtswv xwb. Kuv khooj tsis tau Vajtswv li, kuv tseem nyob qab tswj hwm ntawm Vajtswv xwb. Es koj twb paub tias Vajtswv tseem ceeb npaum li ntawd, koj tsawm dab tsi thaum koj mob COVID na? Koj nrog koj tsawm, koj tias koj tsawm tsawm phem phem rau Vajtswv, Vajtswv thiaj kho koj, yog koj ntseeg li ntawd nyob ntawm koj xwb. Yuav poob siab kom kuv thov Vajtswv, nej pom los? Peb ua neej nyob peb txhob xyaum qhov no na. Yog peb xyaum li no ces nej puas tau saib Vajtswv txoj lus tias koj tsawm tsawv Vajtswv, koj yog yeeb ncuab rau ntawm Vajtswv, Vajtswv cawm koj no? Tsis muaj na. Yog koj yog yeeb ncuab rau Vajtswv ces koj yog ntxwg nyoog me nyuam xwb os. Ces qhov koj tau yog kev ploj kev tuag xwb na. Nej seb ua teeb meem tsis no, lub neej puas tas twb yog qhov ntawd. Tu siab os cov kwv tij, cov nkauj cov muam, qhia rau nej, poj niam txiv neej los ib yam nkaus na. Peb tus Tswv peb thov nws, nws pom zoo kom peb tuag seem twg los peb txaus siab. Es txhob tseev kom yus mas tsis txawj tuag li los yeej tsis zoo rau yus thiab. Nej paub na, kuv qhia ib qho rau nej, qhov no yog kuv tham na. Nej txhob xav hais tias kuv mas tsis paub, tsis xav ploj tuag li na, kuv yuav nyob ntev ntev na. Tsis yog li ntawd na. Qhov a minute, second, a moment tom ntej tawm los nws yog li cas? Yog koj nyob ntev ntev koj tsis txawj tuag, koj yog tu siab tshaj plaws lub ntiaj teb no na. Koj yog tus feel bad, koj yog tus bad luck. Nej pom los? Lus Meskas hais no, tus uas tu siab tshaj plaws, tu siab tshaj lwm tus li na. Vim tias koj tej phooj tej ywg uas ib txwm loj hlob ua ke tuag tag, koj tej neeg uas koj paub tuag tag lawm, es tshuav koj ib caws xwb, es nyob nrog tej puag tom qab no lawv tsis paub koj, koj ib leeg nyob kho siab khuav. Nej puas xav tias kho siab mas? Kho siab tiag tiag li cov kwv tij. Kuv hais rau nej na, kuv tham kuv tsev neeg thiaj tsis yuam kev. Kuv txiv nyob tau 108 xyoo na. Thaum kuv txiv mob ces niam xib hwb thov Vajtswv. Thaum twg thov Vajtswv ces txiv rov qab zoo lawm. Muaj ib zaug ces niam xib hwb mus thov, kuv txiv hais rau niam xib hwb tias, nyab, txhob tau thov Vajtswv rau kuv, kuv tej phooj tej ywg tej txheeb ze kuv lawv twb lawm tag ces kuv tsis xav nyob lawm, es cia kuv mus thiab. Nej pom los? 108 xyoo mas xiam na. Kuv niam nyob tau 96 xyoo. Es yog yus nyob ntev ntev ces yus tu tu siab. Es yog Vajtswv teem lub caij ces Vajtswv pub yus mus thaum twg mus thaum ntawd xwb na. Es txhob huam qhov txoj nyuag hauj lwm hauv ntiaj teb no ntau. Amen. Ok, ces nej koom siab kuv thov Vajtswv xaus na. Me tus Tswv, ua koj tsaug rau koj txoj lus hmo no, yog qhia kom peb nrog koj lawv koj qab ib theem dhau ib theem, peb thiaj yog ib cov me nyuam zoo rau koj. Yog li ntawd lub sij hawm ntawm no kuv muab koj txoj lus coj los pub rau koj cov tub cov ntxhais nyob zoo no. Yog yam koj li tawm kuv lub qhov ncauj los cia sawv daws tau, tab yog yam tsis yog koj li tawm kuv qhov ncauj los koj muab hlawv kom ciaj hluas, txhob pub nkag tus lub hau. Ua tsaug rau Tswv Yexus koj cov keeb tau koob meej. Amen. Ok.